Se mai le tātou polkalame i le no fofa soa le ua toe se fulu male fitu minute ia ona tāfo i leo le itu live valu i le nei vaenga o le tātou polkalame. Ai fia fa i loa atu ia pei fo i ona tau fa i loa atu le tātou polkalame le taimi o sola ia nisi fo i o tamali i o le tātou watunu ia o le fo i wato i ai ia le lau o le tātou polkalame le nei fiafi ia e le tau whailo, ia o ni tamali i fo i waloa le tau tunga le tatu tunu e ala lava i fatu fatunga, ia me se fo i le tusinga, ma le wha maunga, ia e me se fo i le avatu a mai o la tasi fo i o ta ua mesina, ia o pese, ia pe on lava o na lau i loa ai, ia i le ngata i tonu lava o New Zealand nei, i Samoa, ia male lalo langi atoa. Ia e fifia la le nganga e whailo atu, ia leo a mātou mafuta nei, ia le ngata le tama, ia le fitalenga fo ia tu pa i whaasa lafa, ia pe fo i ona sila fia le tātua tunu, ia maise lava, ia le sunga fo ia sila demand tu lou lava, ioe, ia po le whianga fo ia saili malo, ia pe ona tātou mafuta le nei e fiafi, ia tu whatalon whatu ma le nganga e tumu li whaalo aloi, ia ilua whionga malo lava le soifo manuia. Ja. Ja, ik kom nu jij, dat jongen van het proclame, dat jongen die pule. Ja, van veel ja twee van mau awasa moa. Ele au fangaina sama tu fam talanga usa mau pa ia fingata. Langa pa ia fau fingata. E tau de matu fa pe aivo. Tu low lava sa moa ole ama mana na bawe. Ja, tu low fo ile. Whafunga anga la uwhainga wenga pa ia le atua. O lo whanono manu. Whatangiwa a wasa moa mana na tapua inga. Ia. Whataro whatu fo sunga ya le au pepe sila. O tato mafua ka whaputa rea fiaf. Ia. Malo, ia. So fa man malo se kuriso whataro whatuai foi, ia. Pai man malu. Pea ona whafonga mene nei ala leo le tato Patatanoanga, ia. Ta mama tua, mtina matua. Ia. Mai se foi whawhia ngainga, ia. Ma lo se fua maua. Lo langi ma. Ta lo falava. Ia. Ia, ma lo lava le. Tato maua fu ile nganga o le tau whaifa ma lo. Ile alofa ma le anga le leo le tato tapa au sili o le langi le neifiafi. Ia whaafitei le tua. Ia mau fo isia lao le lei ua tātou mafuta ai. Ia me se fo ile. A fitalenga tupa ilo mafuta mai. Ia sio tātou tunu i Samoa. Ia ili nei fiafi. Ia o mātou i nei o lea e tau whengai lava manai ti munga male. Whasol mai fo i o le tau malulu. Ia ilo fitalenga tupa ia mai le tau i nai a tātou tulou lava. Ia a tātou tele ia ngai aunga au te o wha mo le nei fiafi. Ko le tau i Samoa ne o lo le lei lava. Timu inisi taimi sa vili la ititi almana ia maadu e o le pol nei o le maadu ia e le a timu fo ina na maulu lava to e mo watu la ia e le malosi te fo i sa vili awa ma olo ma na ia lava le tau i Samoa nei e aise be fa pore dai fuale le atunu ia va perfect fa fo mai a inga ba mo go ia tunu ba o mo da man wi ia la sa mo dei le tau mana ia fa ftai ia e mana ia le tu sa o al fisili ia le fo ila ua mai mo fo ila tunu o silfia ia le tau fo ia le tatu tunu le nei time ia lau aftelinga sa il malo ia po lau sunga sila mai lau fionga le nei vai ngole fiafi ia o se mo fo tatu por kalami ia vale lau sa noanga ia lo manuia mea uma lo fa mai o le atua ia vai la sina pisi nei aso te au manga luenga te ngai ai ia ai aftai le atua o lo mau pe ma losi male tau singa me lana fio fai foi na tato firo i lumonu e lo tua no tai lava mali e faftai o se taimi ona tato se elea i onga o te fa moe ia pe ona ye foi se tasi o fatunga ia le o fofua o le a moi malai ai le tātou por kalame le nefiafi. O le atatala atu le nefiafi. Wān whaafonga anga le tātou tunu. Ia pei ona iei tāpena penanga. E lau vitalinga tupai. Ua loa tau sanga. Ia o tu fisili fo le tātou tunu. Ia vai ane. Ia o le tamā.
ia ua loa foi tausaga e leʻi toe matamata le tatou tunuu ia i taumafaiga foʻi pe ona masani ai ia lau afioga ia o ani fuafuaga o iai tupaʻi i lenei vaitau ia po o iai foʻi nisi e lalafaga o loo tapenapena ni faamoemoe Ia whaafatai lava. O le tele lava i le vaitau o le whaasolo mai le varu se fulu, whaasolo mai le iwa se fulu. Ia o taimi lao o le leile whainga paanga a miuk Samoa ma Samoa nei. E wala aulia mai tutuila tatu o whaipese ia o nao mai fo leo nuku ia wala aulia o te anwatu e tapena se pese ia wale tutuila. A whai la fua i nei Samoa o mo vevela me leo whawhiwhianga o pesenga tu ngā waa ia na wala au mai fo leo te anwatu e whai se pese. E ta pena la le pese anga i wha mo le fua o wha fita auri o lea tausanga o ni mea mana i o lea tausanga. Ma le whainga malo o lea tausanga. E ta pena na i a pesenga ma inga i ai pe ta ia o tu rai mai whainga malo fo. O le so ta inga rea ia ma o le to e whai fo ia meo o wala auria mea tutuila ma wala auria to tātou. Pe ua solo via to iale meo pese whalenga nuku le ma se nen tātou ui. I tutuila. Ai o lo fai pera ngā ruenga, lo fai pera ngā ruenga. Ia o i nei mātou nuu, o lato whawhiwhianga e whaataliea lato malo, ia whai pena fwoi nuu tua oi, o lato fwoi whawhiwhianga e whaatinoia lato whamoemoenga, ia pera Christmasi, ia mo wan fwoi tā pena. E le ngate le nā, o whanau, o tama whanau, sa moa nai whafo. E iai pese whaapitoa a lato au talavou, po whalapitotonga, po o aonga. E wala au mai e sa usosuani. Ia ona o tangolore ta pena atu le pese ai kai tu whale lei ia tangata o tala noi o le meala o le vaenga le o le pese te whaapea. O le vaenga le o le pese e whaapea. O le whati o le pese lea e whaapea. E kere ngā ioi kere lei. E whaapea nā na whaatono tono otu. Ai o teminei. O le ta pena atu ai nei nai pese au wō. Ia ona i o tei. Ia o whaifi au. I whafu. Whaatino e lato. E uma na tusi. O tango to e pu e le recorder. Senta ku ele i le whati. Ia ka pe ngare na tau i o. Mena re whai temil nei. Mali. Malo. Ia, whaafitai, o lea la e mai tau o tu lava la tātou porkalame, e le o malo lo lava whitalanga ia tu pai, tu lou, ia tu sai fo e ma whaiva, peona e masani ai. E o lau fionga, o le taimi nei, o lo whanga solo le tau wanga fo taimi lungo o le upenga tawha e langi le tātou wala leo, o le tulanga lea na ofisiri ai. Ia, sa tau tō ma natu fo i lau whitalanga, ia, i le whaiva fo i peona ai. O le taimi lane nei, e tasi ale minute o le video al tangata le whanga solo mai. Ia, e tapuni le whamoe le aso antai au. Ia, e pe sa tau tō mā natu i whaiva fo i alo filima o la ufionga. Ia, ina ua whamaite fo i lea tau vanga fo taimi e whailunga al Facebook. Ia, ua toi mawhau fo i auanga sa iei. Ia, i taimi fo i, ia, o i lunga o le tālonga o le whaiva o whawhiwhianga. Na ufionga, e te misia le whaiva o whawhiwhianga. Sa alilei. Whangare i le tā leni whea ki au. A e koe maka ngofongi mai, koe maka maka i le whanga so longa menga whinga ka haka o kārenga. Ia koe ngā mawhau very critical. Sa ele ka kaunga whiki kai minga le pese rea. Ele ka kaunga vabe whaki o le me rea. Mai kirkile ei. O upu po ina whao ngai whatunga yaso ngai kulo ulawan au whakpese. Ua pei mo lewi ngā. They just pick up any word. Makongi kongon whaki. E ka kaunga avela ka pese whakasi ma le winga i moli ele message. Ai le ka se me whangari ngari pa oa. Ia la ua unga, ia ua ia ngā. E se fo i la ni whalongo, le ska ka whakpese. A o le kālengi, ai misa. O ke makua misi al kālengi. I whakuwhakunga. E o arke mingi, o ke ngofongofama whakupese.
e o so la sa faku pese o le kele yo pese ke nge pa ele i sua ya ka ki ki ele i sua la fa Ia ka ofi pe ka pese ngā anko se wa mai. Mana ia whawhetai oka se matangofi. Whawhetai, o le mesi lewa e tino mai lau fionga, o loo tele lava, ia whatu whatunga foi, o loo ta oto, ia ua se wha moe moe le lumanai. Ia le lau ta tai mai leo se tala noanga, ia me se fo tatu wha sore ne fiafi, ia lau sunga i sa ili malo, ia po lau fionga foi le au pepe, ia le uso ia sila tu lou. O lo ta oto le fa moe se tasi foi fatunga ia tatu le tai e tua ia inisi foi o tau mawhainga ua loa foi le sile fia le tulu a lo ta oto ia le lafo lo mamea ia ua foi le fa moe se pese o le a tatala ia ua fa fonga anga le atunu se ia fa ilo i le atunu o le alingo le pese o le a foi le sini au tu o le fa moe o le pese Ai lava le fa fisili. Ia. O le nei pese ua whaingoa ina o le Samoa umana totofi e leo se atunu taliola o le ia o te loa no fosila fia uma fo i le pa ia man mamalu se o tatou atunu ia le ngase a malo le tatou atunu pele Samoa e moni lava o tatou au maumo o tatou no foi ni atunu ia e se su e pe fa malama ma tatou vava ai i se tatou atunu na tatou feola mo tatou fana na wai ia o le nei fa mo wa tau sanga o ta pena wa over ma le tolu tau sanga o ta pena le nei fa mo ma mafau i le fafita auli o malo tatou fainga malo mai le luafe ma lua tasi luafe lua tolu sa ta pena mai pea ma iai pea le mafau e fia faise sao e fia faise leo ai o loo tau mate foi pe fafifea ona faise leo mo le tatou atunu ai mai se lava ia tai o tatou malo mai moi lava fainga ta lava ona fa sao so tatou leo wa ele popo e vole ele popo lenga you know a tonu o Paulo le awala eu fino fi ai se leo o tatou i le tonu fainga malo e fa awala tu i pese ia wa tatou ma fau fo i pese ia ele foi se senga male wow ia we male message te kufa mai fai fiau ia e pe ka fai ku sa va penga ia ma fau la o le tau sanga lenga tea ia mo vai atua o se time le lei o se time le lei e tama fai e no e fa la wi lo le pese ma o le ala na o ma fau e ala ia le na o tau mo fai o te whaasoa i ta mafoi ma o le tatou atunu. Ia moi lava tate mafau lava ni upu le lei e mo moli ele feau. Ia o le ala no hafe ai loa ia seo anko ia tupai. Bo o tali tonu ina e mawhai ona manga lulu e whaatasi. E tū whaatasia le wha moi. Ia o leana o tala noa i atupai. Ma au whai loa ai lo e wha moi. Ma le tū o te tū wai. E whainga tā ia. E whainga tā ia pēr tato mawhau whau mo tato i le e tau wha au whine o se whi au a wale tato no. Ai whawhatai lea tua. Ua na tali lei mai fo i tupai. O le amanga lulu e tū whatasia le wha moi. So whawhatai lea li. Mo le ne fiafi. Lea ua tato whaasoa mo tato tala noa. Ua mai. Ua mai anga luenga. So vi ia i pere li ilo na lofa mlo wanga lei. I
I manatu fo I manangona. Ia a tonu e alofangia le atua sao atu le tatou whanonga po tatou leo foi. I tai o le tatou maloa o wase le tatou filemu. A tonu o se whea aurea mai le atua. E a vea o tatou tangata whaatau waa. E au wala tu se filemu mo le tatou atunu. Mali mana ia whaafitai ne ua whaafonga maua fo ili tātou tunu ue tusa o le ngō le pese ia ma le aunga o le wha moe moe pe ona ta oto mai ai le nei pese ia mese fo ile ua tau tino e le whaingofi o ani lu I tau ia ta se e atu ta mamatua o lo mafuta mai Samoa o le ua maua ia sa iei fo ilo na sau ia le fo isa tu mai lo na tau au ia I le fesoasoani I wha moe moenga. A o ia fo I o lo o alala I Samoa. Le taimi nei. A ua e se la ngona wha aitau malele. Tau tua wha aitau malele. Pe ona e sire sila ia lau talenga ia po lau fionga fo I sa ili malo. I lau fionga ili tama matua ia o le tatou ta ua ia o tama matutua. Wa o ngangana lea. Le ngangana lea tulou. Tulou ioi. Whai mai o tama matutua o le talonga. Tulou ia pa ia mamalu o mea sina le atunu. E lau fitelenga tupai. O le ni lu I tau o lo e moli mawina. Ia le foi wa apa atu le sunga ia sila I se fesoasoani I manatu o fa upunga e tau au mai ai e tufa mai ai le langona. O ani lu I tau o lo I le nei lava fatunga I lau fionga. O ani lu I tau sa fea ngai le tapenanga. A me se fo yo le nai te alala mai papa au ma sa lo lu ma fale lava le tupu ai fa fitauli. O le issue lea ua taladua I ele pese. O se makua o se maka upu ma ale le Samoa. Leanga ua manunu le whaavai ai a fua mai tai. O le mea piko I siri langa whainga kai ia a kou ngai lalo. Lea maka. E le saos ka kou leo I o. We can only sit down and watch. A whaapea foi wha leo. Mea foi ngā lea ua lenga. The vexi whaapea Facebook. Everybody has a belief I le mea kupu mai o. Okay, au le fast le mea. Okay, au le hei sapi. Okay. O ngā kupu e leo se talu ai. E leo la ngonga mai lunga I o leo I e laro. So o le Facebook, ma le media, o I le wa momo lia la ngonga o kaka, anybody can read it. So se ka ngaka e whai kau ai. O se upo leo o la ngonga ia I o kai. Misi a koa. Paula ka ngaka ia key people. E o la kou leo. O whai whi au. Paunga ka ngaka ia mga ia e lunga o lako leo. Ia makanga au mea maka ika ia malo. Lua, o lesi lea ka ngaka o le le ia langa whi au le ka ika ia malo. O ngaka pese. Mawhanga oso o le mingi sky kong ki aku le ki o ai oso mali pese. O le pese le mena malo. O ngā o ro leo le leo ngaka rau ke. Paula yo ka ngaka o lako leo yo. E mo mori solo mai le ki o e oso akure le mingi sky ma le fai pule o le pare mie kongo le whare inga rai ka mai ai. Lanka avale rai ka mai ai oso le vaa rai ka mai ai. O leo i leo mo mori ako e le pese. Mea langa. Ma wala au mai loa i la whiunga le au pepe le pese. Ava mai era pepe. Na o ma whare pese. Ia la wha mai nase o wharango longo. E au mai le structure ingo le pese. Le makua maanga ia. Pau wana o mea nga whai. I just chipped away rough edges. Ai koe whalau le lei whare lei. O le structure ingo le pese maranga framinga o sila a koa. Pau wana o anu nga whai. Nga koe whatangi pepa whare lei ia. Koe whakuranga le pese. Koe pase kurule i o. O le whawhikauri. Whawhikauri le kupu Samoa. O Samoa lava la koui.
e ko ala varkai Faafetai. ele e o foi ma ko ko maro ta o le ai le lopo ai o il paro ai le ya se ve si o pe o ai ele eu man caminho de la foi paro ko mas ele ilo apo ai o ele ai ma se ve si o samo Faafetai. o le ko ai a ke fa se kai I fa o le ua te falta vola I le afionga ia le au pepe e fa ku mai langa pese nga mo nga e kere la uka we bisa ye mai ora fofo ole pese e la un pe fo si le fia ele pese se la unga ai la unga le pese la falo longo la ile puenga le pese ba ia male kape nganga fu e la pepe pese ko malia lo lo mori e kuai le ngā ruenga la whenga ruenga o le kapu inga sa moa o mala o anga ngafi le koe fia kepa ia ora le pese la ia a la whiunga lau pepe o whafkaifo I le nganga ngā whakuai ele au le ita pipi ele au le fast sau le leile o ngā kongu sau le leile o ngā kongu mō ka I uma o tamo Ria le loko kama ke bes. Ia. Tai. Oka. Kalsia fa mei pa fo anga samo. Ia, ua tole pulo fa fitai o le lava wa e fofola le tulanga lea a o se nganga fu ilea na tuli loa toi se fesili. Ia ni lo itau e mai se ai. O lo e lala ma papa au I tato o tunu. Moli mawina, moli tuwina. Ia fuanga fo ia mai se le ngase ma lolo ia determinate. Ia lau fionga lau bepe ia po le se fo ia sila tulo. O le o ta fa no longo lai lu itau sa ia tama fo ia Dubai. Ai o malie tau te talie ia fa ata la fonga fo fa fonga la tulo. Ile sa ndanga ftelenga e Dubai. O le pese wa makwa nga moka ko le fa fo. Moka ko le fa fo. Ia a o hala ni lu itau I lau susunga. Ia sa fa ma itele fa moe ia me se fo. A wale upule lepi la manu ia lava I lunga o penga te whai langi diaspora. Ia po o tātou fo I lo ai tau malele o alo matam whanau la tunu ui ia tunu mamau. Le pei lava e tau na vevisi ema ia tu lau whafunga anga fo I se whamatalanga tō manino. A o la se nuilu I tau I lau sunga. Ia whaatamatu si pese a mese le nei lava pese. Ia o le te tūle o ngā tunu. Nea nilu I tau I lau sunga. Ia o le taimi nei ina ua tapena ina le pese saungi fai le video sa to tele lava I la tau fuinga le o mai fesiri mai pe kusi mai foi pe vidi mai e fesiri ngia au po fere I tuo ki kuai you know ia ngau fa ngau kale kule ia o le mea nga o le mea lilo ngar kangaka o ai lava le ku e mafuri e ka kwa ku o le ngā lava tō finga lava mai le atua a o se upo o te whai loa atu ia I la tau o feo te tūwai I tau pipi po le fast o le mena o le mea lilo la sila e le ilo e ses ona foi ia o tu mai foi la I mafu anga na fatu ai ma fau e whai pese le nei ia o tātou sila fia uma le ia ngase a malo tate le mana o tate tui tu au tu resi tu au ia wa anga o ka kunge resi ku au o le kemi o whai me kai ke runga Facebook so ia waptai le atua I le mai o manatu malangona e fau ele nei fa moi ia ni ane o tini pa o taunu na tatu sauni e whalau I loa atu tai au ia le pese ia tai le li ilo na longa nganga le musuina I tātou ai atonu ia lo fangia la vai li il fa fonga Samoa Iona tai ia wa
e pei foi o fetala ia tupa olo o kava uma ia mea uma lava i tutono le pesa Mali. o fai upu mua lo na tali fe upe lo na tali o fai muli lo na tali olo kava uma i mea so tai love Faafetai o le ua faafoga le tatou tunu ia o le fianga foi le pepe po le fianga ia sa ili malo sila na le ia o ia le sa fa ma ite ma tusia ma fatu foi le fatunga se temi o iluma ona faafoga foi le pa ia le tatou tunu ai o upu ia ta sa moa o lutia le parliament ia a mesi foi ni mafaufunga sa ta oto ile ia fianga foi tusipesi lau fitalenga tupai ia ile fesuia inga ile ngata wa ia tatou le ngasi a malo a tatou foi lava ile pe ona eta ua le musika ia o se vahenga mo moli i se feau ile nei vai tau ia matemi foi sa a fofawina foi lau fitalenga ile faiva fa fianga la so la ngona ma so ta ofi i awala nei wan avea mo moli to ise fe au mo fenga malo ma le tunu lau tele ile ese senga musika ma mi se foi ia le ngangana mo fe su ya ile nei vai tau Patai. Ole pese. Ele o se mea e mori a koise se fe au e kupo se ika o se kaua i misa mani ole pese e mori ele whaftai ai a vako e masa message masa fe au i se au wala karia mo fie peila o isi whaku pese ia o wharongo longo koe ia kulou wala suafa se okei ila le ka ua kuia ai aua e kasa o ar ele ali I le paki ma o kangaka ma ka uingoa which is very embarrassing ele ko inga whakunga langa e makua musua i akupa after ole kele fo I o pese o kia lue ave a ngu whamakero tama whai upure I inge kure epa ole nga ko inga whai whapena no wala au lia kako kau ke vakus kako whaftai I ake ngai ua whai mali it's ele ngai al kako ako I kako kai ara ngo ngafo mai mo wale kako whakase ma kako malo mali kau ke oe whawhekai ma vivi I mea ua whai ai mo moli ako kako whaukuanga isi au wala file uman marie au wala nga whakwakunga aua kusta pole alo wika aua lavanga I mangu lunga I sau whakunga se vaenga e ka I kuloa le vaenga le ke pese iei o le a lava a ia e kau mawhai e keu lo wika keu whale kong ingi upu whekau I le rei ele I kai ai ko e ora wa nga wala e mai foi lá pese el fiong era o pepe o kilo ko ora ma ngai o le faingo le pese ele power o vai fai I ko le pese de o ke ma ke ko ave nga nisi funga la au ko le pese al pese ya mai sila o manga o manga format o manga nga ma ngai ai me nga o mga o mai ia aua ngi bias aua ngi au le pesi ku sa o senta ia mai lo kilo o fia fa ku nga jus tai lava mana ia whawhitai mana ia le saunua ngā le whitalenga ia tupai ia me se foi ia le tau mwhainga foi ia le sunga ia sila pe ona se taimi ona whaafunga leo le antunu sila mo o lau sunga ia se taimi o whaalongolongo lai upu wa leo tātou tala noa nei I tā penanga formatting o le pese o le arranging o le pese o na upu ia malangona ia te oi o whesa tu si lau pese satu se fatavale ia pena ia moli maulava wai ele ise or kai mea kangor ke fongi vai ku mela kup tu lo
ia vai tu mela tu bisamo ia esa vali lava le awala o fea ia le vaengo soifuanga na e manatu ai le aila o le a fatu la se pesel mene ia o le mai le umaina le palota lu afilu atasi o nasa mo se la ngona e fia faia se pesi ia na wa mata mai na tai mi vai kwa ia wa file mo mai ala makanga fo ngale o le ia makala ia le nga o fau winga le kali muli ia o kali muli ia o pau nga le pese o le o punga nga sa wa mau lo ma fo ele kuskusi inga le pese o le kali muli nga fai mau lo ma fo o isi la foi upu ele kusinga ila o me au ki ka o ki felu wa e pe ele am fainga ese malo ma fo ngai upu e sa wa mau lo ma fo mo fai ia o ka sanga le nga ki amo so ka ia e fio ia chupai ka sanga le nga o ka mai lo ia ile api o ka kusi la lu ngai fai upu ia ia nga o ka fai lo la ia ususu ai la fo ia e fio ia chupai e fai mai ia nga fa ya onga asi ya onga no tu langa fa asi ya onga ya so ya le ngale ba ko ka be ki ya onga ngai upu fonga la ka mai ngai upu la ka mai fo ngai ai tala no mai la to le loto tu atu lo ya ya onga tu atu la to i tua ia tala fea ngai le ai upu a wale e whaafofonga so tato atu no ia e mai se foi o tai o tato malo ia mo faingo fio na ulu le ia upu malangona o le pese i tato tai foi mali fa sila mali e tele tulanga le o e tato fa so ia me se foi ia i tulanga fa asia sia onga ia me se foi ia tamasini o musika ia le foi weta ua ia sa o langona ele i mafai ona ave isia ele i mafai wa fiwa tau e moea ele ngalo ai pe o to ina foi le to tu malo e moe mana tu natu ioi ia o lo winga ele moea e katawang fa e tawang fa tino la ufte lenga tu pa I o se fesilie ava tu la ufionga ono le mai tawina le tu o lea ia pole apa tu fo yo le uso ia sila I la ufte lenga o se va inga fo I matango fia lea va inga ila matu fo I mai tau o le apa tu o halo matama fa na o le tato ia tu lo le sunga ia sila wa o tama fo o matu al musika ina ia matu ai o le anga fa so tai ina ia soa manatu la so la ngona I au fatu pese male pe ona tau wa ka wanga wa ula va vale al fatu ngal ni vai tau ai ile apa to le sunga ya sila o se tu le ai ono tala fe unga mo le au fatu pese e fe so po ai ia le la afa fo ia le tama pese male tama pese e fe sufia ila ngona ina ia maua se atoanga mo le tu fatu le atunu ioi o lo fia ia e iskai mi e ke al kasi kere lu el po la ke ala ava pe me va lo me mate wa inga o la fa fa me fa ya se el pese se kali I la si la le ka ko ui venga o ko pole ma io ya ura o lo fia ia I le kanaka asamo langa fu ngo asamo fu faftai ele I whaapenga o komeki au ka sau o kai lofa se pese. Ia ma kai lofa ku kanga se pese. Mo ua samo fo. E kama loa e isi sia o se ba angkol ma lau kama o sila. E o le whaku pese lau I loa ngai kaminga. Kakanga so o karikimu. O sio angkol ngai o ia le lua sa kawia. Kera nga ai ki peke lua se fia. O le kangakaranga o le makua wha amatua. E o mei o solo a kakaranga o ano o koma iai o ano o sa iri mo aisi iai I le fakunga o pese marfang nga mai e langa sosoangi moa na sosoangi mai o ai o le whenga leo mea a va pe ke aru e struggle mai stuck isi pese nga kanga le va pe o le
o le fai lele lai uma le upu nga kangole su mai se upu e rai mar fai lele mangu lele a pele a kangole na e kangole mai uma upu rai kangole fakule fai upu so oi that will make it easier for you na e kangole uma fakule ponga e moi e ko yala mai kaya o ko make it fresh e ke kango was food for sisi la ngonga ya ke ala wo e mo le IKEA lo e bol IKEA so ongan pes wa le kelo of pes ko ele pero kan nga uma lenga mo feu so se lenga fa rai mai lang upu le piku IKEA lenga mer ka ka nga uma fai lele a pele lupele mangulele o manga ke kango le sila e ga kango le fakule fai upu e rai manga fai lele kulo wala pu ba o awala ngasa ele ma fai lang oke en ngai oke o o kanga umai e ask lo so song makua ia u appreciatinga le kokoma mai o le alme fai no faia o le alme ke lo fai e ave a koa i se pero la kala fai e ke al kasi le pola ai fai a me e ko ala ba ko ai ga o me fai ki al kau faku mo pese fai fi au ngai au go ngai okay e ave mane ya ole ola wa unga ku faku mo ole pese ai o se fianga ya ke o fie fai o kamo i fai e o voila faku mo pese le a fila koi pole singa ole pese le e ole kakalo e se kawo wa ke le kai ngai ma fia ngai faku se pese e appreciative pe ava pe ke fia lo pouco ia fa kasi male malau kakalo ile atua e a mai longa ka mai fa ile la kapesi e ala o nga fa so ku va ngale o si le o fio nga kai fa fitai ia fa fitai o le weta o le failele au sunga fo ya silan tu si fo le pese le failele e ia fo le pese silan ta o le failele ia fa fitai e lo fio ngol pese le tau te tala no ai le la fa matu wa tu mo la tu no ila so ta ya au si tai mi ona ta le ta tu por kalami o le ase ia msalo ono le winga ia le sa tam fe to le so ya sila o le ase ese senga o nisi au fatunga na e tapena ai mai fesosoani ai e se mai ai le pese le ana tamo fai to ile sunga ya sila i lo fionga fo ile ase sia onga after o le pese le e se longa rank e ba walunga kelele manga onga o pese le ai sia o le pese mo ka i Samoa after ele avela yengi me fanga no kwa ka mo se mango pe boko pe pula le ai you have to be very selective e upo mo boli ele fe au mo ka i Samoa e ke arwena mangi upo fe tau ile ma le fa fo fonga ka i Samoa e ola ka nga so sonyak ia malo vaftai mo le tulanga lea ia lau sunga sila ia ma le tapenanga i le tatou pese lea la afuafuaina ia mai ni faamatalaga me se foi o feo no ia saʻili ai le tatou tunuu ia o lea la atau tatatu i le afefine nei ia nisi foi uai ai le tapenaga ae o le a se fuafuaga i le aso e velisa ia ua le faafofoga le tunuu ia a me se foi ia mo nisi o loo tausaʻili lausuga lo fa tai ia o le tatou fatunga le nei ila fa pe ona falau i lo atu le aso tai au i le taina se fulu poliva foi le tai au a fa pe ona falau i lo atu i lunga o le YouTube channel Sida the Man po le Island Magic Record po le Social Micro foi ai sai di for tatou Sida the Man YouTube channel ai a fole no le mea e ele tato au siva o lo fa fi tono le tato
pa mo tonu le pese le si foi fa tai le mo le tamai tai ya lana au ina sua o tai foi le si foi ya lo le tonu o longa foi lona tau tua me tau fa fia au siva tai foi o tu mai lona tau au tu mai foi e fa matango fia il tapenanga o fa mo so vi ia le ia wala ma si foi ma fine ile ilona langona ina foi il fi au ma le tau nei fi au wo foi mai foi lana au siva a to sta pena ina le siva wal fa mo wal tato pese wa foi de fa fonga so tato no ya mai so tato fa nga malo tai mo na tangata so ia le au siva lao sa mo tai lava ma lo va tai nisi fo yo fo fonga ya ave fo fa malo nisi yo alo mo tam fa no le tru o lo fina fo mo sai di malo i nei tunu te tuina lava ya ele fai va lava o fa fianga ia o le on se temi tato tau ma vai ona tatale o le tato pisi au ye nisi fo fonga mo sila da man ile lumana ia o le temi nei peia o se comeback le sila da man a waku ia o leva telena o na fa mo sila da man au le ia la wo so ma lo si me sila da man tato pesele a mata mai parlemene ia na o so toi la iere telo ma pesero o me faccio me sta ancora o okay pole abaka kaya mo fa solo ui mana ia fa fetai ia o le wa manino tulanga pe ona ta ua fo ele ftalenga ya tu pai ya tu sai fo mal tatu fa so le ne fiafi ya o le fo ua manino i ya o le ala o fo i fa mai nga moe le tamai le ana i le anga ala mai sa ua malosi mai ua o lo le wa ta ua le sa le na a to fala sila na men no winga e mawa ela le malosi la sa wai sila na men o ka le peti tamen le anga le asa fuanga ya tama matua le asa fuanga i to yala le wala mai sila pa uar mea o ke populi danga yala kamalo o maros na o mo male peanga ka sepe e uma ke o male pe mangu kina o ke no me la karepe ia saulele tu lo va fonga la tunu ia o suanga la vale asia onga ma fa ya onga ia mo tama tia onga ia pe ona ile nei fiafi ia malisina mai mo tatu tunu wa mali la vale fa soa ia wa fo ia fo fuanga ma la vasinga fo pe ona ia mali o le tunu o lo fa ia le faiva o le fatu ia me se fo il fonga ina o tatu tunu ia lo ftelenga tu pai ia te mamatua o wa fia to e va ai ya la wa fionga i lungo malai o va fianga i se taimi ia po nisi fo yo faiva ia wa o la fionga le ngata o le fatu ia o le taimi pese tu low ia me se fo inisio ala ata wa telefo ona ia o inisi fo fanga lumana i mo le ftelenga tu pai tu low le la wa fiong ia fatal talia fo fasinonga le tua taftai le alava le fasinonga le atua ia e whaalolo al tangata vai ali ato e mou fo inisi avanoa ia why not e kalia fia o le hoe akaro le atua e malosi ali lo pakingo ingisi fuanga ia e masi fola tina engo aina malo taftai ia faftai la vai la ftelenga tu pai tu sai foi martatu no fo fa soa ya wale sila mai mo le tatu wa tunu ya ni o lo fanga mo moli ya wale tatu tunu ni si foi tau ainga lo mafuta mai le tatu por kalame lo moli me lo fanga le ftelenga ya le moenga ftelenga ya vai o le malo yopu ya le pepe lo mafuta mai tatu por kalame ya lunga foi ape folinga ya va tu le va no taua ila ufionga ya tau tamatu ya ile fa fonga tatu tunu ini alo fanga moli ma tatu tunu tai ia e mo na fa tai la ufionga pulo por clame ma fonga tatu fiafi
I avanoa. O avanoa ni e tau o avanoa wha olo matu maua. E wha soa ai. E mo na whaapatai a fu I leo so ia leo pepe. Ono le avanoa wa mai a te au e. Wha soa atu ai ta leni. Vi ia le atua whaapatai le manatu mai a te au. Awa uta fia lava e whaatino. Ai momoli atu le neitu la o alofa anga I la ia utua whaafine. O laino nofo I nai o kilani. O leitioa Vandermeid. Mo e tino vili ia o la tu malfaltu ia iliui. O whaafe ai le ala I tawhea. O matoainga umai Wellingtone na I uteila iai o au o Chazen ia matangata umoso matoainga I nai New Zealand wale o ko kele so tua fine ia maata masana whanau ia whaatasi ai ma mara ufa alongo atu I sunga ia iopu whaafetai iopu mo alo whaanga ia alo manuia foi mātou I Samonei alo whaanga mo a inga o wo mai masani o ia tulungo mai ila ato uma o maua mai nei whasanlanga. Ia, oro whaatu foi le sauni o rosu ngā whona le kare se me tisen masina fau. Pata pena mai e mo Samoa. Pata whaafutai atu ai foi I tatou porkalame ia ono o le tau moli ina o mana onga le ngata I lea. Ia o whailoa ina o mana onga o le tātou watunu I tu fia o New Zealand. Whaafutai lau fionga I whonga o le pō, whaafutai mo porkalame matanga fie. Whaafutai sila, whaafutai lau pepe, ia mo lau tāleni. Ia tālosia ia lalanga ia mafua o manu a walo toi foi mai le tāleni. Ia awane I te ainisi lau toi lalanga ia lau tāleni. Olo whaanga ia, ano whatele atu lava, ia whafonga anga Samoa I ona tulanga whaalupea, ia tama ma ainga ma tama, ia whapea foi, ia pule ma tu moi tu au malantau ainga le tai ma le whaofona ti. Ia whapea foi le pa ia morsa, le motu tutuila ia tama ma tutua ma opu, whapea ia no whaatui le awa to man o tele. Ia whaamaru atu o le afo I se upu wa sala le au auna. Ia whaatele mai. Ai mo leipo, whaafutai whaafunga mai, o lo whaatele atu lava manu ia le afiafi. Ia malo whaafutai, ia le whatalenga whea tupai, ia tau te mai na fo ia wale, whaiva o whaafiafianga, ia le tau whailo fo ia lau vai, ia tu sa fo I ona silfira tātu o tunu, ia pi ona iei le fia o tau sanga, ia au toe maua tā ua I le sesia onga. I le fuafuanga, ia e tu sai fo lau whatalenga tupai upe ia ua tala whiaunga ona, whaatino se reunion na, tama mātutua, tama o sesia onga. Ia wa foi faiva musika. Ia sa. Ia whaafitai tupai, ia manuia tele whasausango le nei whewhi alofa tele mo oi, whamanuia le tua, ia I le... Alofat. Ia, wale lei, manuia le nei e fiafi. Ia, manuia le fiafi. Ia, whaasoi foi. Alofat. Ia, lau talinga saili malo, ia po o leu so fo ia sila ia le nei vaenga o le tātou porkalame ua taulunga ina ia le fo iwa pa u le malelenga fo ia te mamatua tu sai fo ile faiva o whaafiafianga ia la fo tuia sau noanga muli ia au ni alo whaanga mo muli fo ile tāpo inga o lo whai mei whanua ia e tu sai mal wha moe o le a releasing na ai le tātou pese fauda Tara mo la vano te roile tu ese leo tu fasili na ua so no foi pe vitalaia fiunga ia tupai ia ma ua lava le na ai mo lia tona io ola faanga ina io ma tua pele ia onele setu ana ma mun shoutina ia muti tai setu pe ona of tai mom and dad mo le lua tarosanga
wale nei fa moe ne ua fa taunu ina bi ia le li do na lofa mle wanga lei mo le fo ia lofa anga i na yo aunties ne o kilani tau waso me sina yo anko ina isangone sio ainga ia uso mtu fa fine tutuila Australia ia me se o polu ia ata lofa fo ia lofa anga mo woma pa anga ia awani ngalo le subscribe ma le share le tato fatunga le taiao na fa peo na fa la wilo atu tato fatunga taiao ia no fangi le lilo to fa fonga ia malielo to finangalo se tapinanga fo i mase il nei fa moi nei fiafi pa ftai fo ile tamai tu pai fa tasi mai le tato fa tata no ne fiafi vi le li ai lo fa tu Samoa tai lava ia malo faafetai le finga lang pepe ia po le finga fo ia se ili malo ia po le uso fo ia silo no le pe ona ili tatu mafutanga le nei fiafi ia ua tamau ainga le tatu faasoa ia ile suma fo matala mai o au ia awa fo ile fa lawi loina o se fa moe pe ona ili tatu pise ia ai fa pe nei la sia tatu wa mio vai ana fo ile fa fonga le tunu o le fafonga ina atu de tatou pise ia pi ona fafonga foi le tunu le nei fiafi ai mo le tatou ala ata le tatou ala ata ia o le ala ata mfai atu na ni nai vaenga ai talo sanga ina ma amatu lava se talo sanga ma le nganga vai ia wa o nefo i ona po wa yai fa tu la fono ina ia vaenga foi pe ona yai ta mfai nga na yalu ma ta mfana o le tunu ioi o le ko e kaungo fi fa la o ma susu le vai ka ioi alo fangia ia channels fo ia na yuso ia po tamali fo tatu tunu sila the man le tatu YouTube lenga ia te nga ina ile aso ata yao ia fufuina e fa matu on toi le tatu wala ata ia nai no ni vaenga e ta mo fai toi tatu por kalame e ta wolunga ina toi le tatu por kalame o le no fa so le nei fiafi ile pese wa ta ua ia Samoa wa lutia le pa le mene o le tunu ia fa fonga ile tatu por kalame le nei fiafi a mo le nei fiafi manu e tele ia fa va toi o la fionga ia a me se fo ia fo fonga lumanai ia mo au muli au le tuai ia la uma o la sunga a wafo inisi fatunga fou ia mo le fa fonga le tunu tai lo